May kadwa surat ni San Pablo kini Timotyo. May kadwa Timotyo kapitulo 1. Kinka Timotyo patgek nga anak. Sapay kuma tati Diyos Ama ken ni Kristo Jesus nga apo tayo timangted kinka iti parabor. Asi ken talna. Siak ni Pablo nga apostol ni Kristo Jesus gapo iti pagayatan ti Dios tinagapuan daytoy asurat. Naibaunak amang ipakaammo iti naikari abiyag amagunod tayo babaen iti pannakikaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Agyamanak iti Dios apagsirbyak iti nadalos a konsensya kas iti panagserbi met idi dagiti kapuunak. Wen, agyamanak kenkwana iti pannakalagip ko kinka kadagiti kararag ko iti aldaw ken rabii. Malagip ko dagiti luluam, ket mailiwak unay a makakita kinka tapno mapnuak iti rag-o. Malagip ko tinapudno a pammatim. Ti pammati a nagtalinaed nga imuna kada apong mo Aloyda, ken nanang mo Ayunis. Kapkap nekak nga damet king kadaytoy. Isot gapuna nga ipalagip ko aparang rangem ti sagot nga inted ti Dios iti ipatay ko dagiti imak kenka. Ta saan nga espiritu ti kinatakro ti inted kadatayo ti Dios. No di ti espiritu amang ted kadatayo iti pannakabalin. Ayat ken kinamanagtepel. Ngarud di ka agbain amang saksi iti apo tayo. Sanakmet nga ibain asibabalod ita gapo kin ni Kristo. Makipagsagaba kakitdi gapo iti naimbag adamag, kas mayan nurot iti pigsa nga ited ti Diyos. Insalakan ken inayaban na tayo ngagbalin at tao na. San agapo iti naaramidan tayo, no diket gapo iti bukod na apanggep ken parabor. Inted na kadatayo daytoy a parabor babaen ken ni Kristo Jesus, sakbay ti pannakaparswa ti lubong. Ngem na iparangarangan kadatayo ti parabor, babaen iti yaay ti mangisalakan kadatayo ni Kristo Jesus. Babaen iti naimbag adamag, ammo tayo aginibusan ni Kristo ti panagturay ti patay, ken impakita na ti biag nga agnanayon. Dinutukan nak ti Diyos akas apostol ken maestro amang ikasaba iti naimbag adamag. Daytoy ti gapuna asag sagabaek dagitoy. Ngem sa anak a maupay. Agsipud ta amok no siya sino ti pinatik. Ket awan duaduak a kabailan na nga aywanan tintalek na kanyak agingga iti dayta nga aldaw. Surutem akas pagwadan dagiti insurok kinka. Ket agtaeng ka iti pamati ken ayat, ako kwatayo iti pannakikaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Babaen iti bileg ti Espiritu Santo nga agtaeng kadatayo. Salwadam anaimbag dagiti natanok abanag ana italek kinka. Kas pagaammom, binaybay andak dagiti amin at taga-probinsya ti Asia. Agraman da Figulo ken Hermogenes. Sapay kumata kaasyan ti apo ti pamilya ni Onesiforo. Namin ado aliniwliwanak ni Onesiforo. San na nga imbain ti kadak iti pagbaludan. Ngem apaman asimmangpet ditoy Roma. Sinapol nakadagos agingga anasarakan na. Sapay kuma takaasyan ti apo iti daytang aldaw. At ado ti ammom maipapan iti amin a panagsirbi na kanyak. Ijay Efeso. May kadwa Timotyo kapitulo 2. No maipapankin ka, anak ko, bumilag ka kuma babaen iti parabor ako kwatayo iti pannakikaysa tayo ken ni Kristo Jesus. Ikumit mo kadagiti tattao a mapagtalkan dagiti pannursuro anangeg mo nga ingkasabak iti sangwanan ti adu a saksi. Isudan tumot ti mangisuro kadagiti sabali. Makipagsagaba ka akas napudno a soldado ni Kristo Jesus. Ti soldado nga adda iti serbisyo, tarigagayan na amay ayo kenkwana ti opisyal na.
Iti kasta, adaywan na dagiti inaldaw aparikot ti biag ti sibilyan. Ti makilumba saan na amagunod ti premyo, no di nasurutan amin apakandurutan ti salisal. Ti naanep ngagtaltalon masapol nga isu ti umuna nga aglakam iti bunga ti nagbandugan na. Amirisem ti sasawag, agsipod ta ikan nakanto ti apo iti kabailan, tapno maawatam ti amin abanag. Lagipem ni Hesukristo a napagungar, isu a nagtaod iti kapututan ni David. Daytoy ti mensahe ti naimbagadamag nga ikaskasabak. Gapu ta ikasabak ti naimbagadamag, agsagabaak ket makawaranak pay akas maysa a kriminal. Ngem saan a makawaran ti sao ti Dios? Isut gapuna nga ibturak ti amin, gapo kadagiti napili at tao ti Dios, tapno awaten dan tumet ti pannakaisalakan nga dakin ni Kristo Jesus. Agraman ti agnanayon a gloria. Pudno daytoy a pagsasao. No nairaman tayo kenkwana anatay, kadwa tayon tumet nga agbiag. No makaibtor tayo, makipagturay tayo tumet kenkwana. No kuna tayo asaan tayo ngamam mo, kunanan tumet adi na tayo amam mo. No pagtalikudan tayo, agtali na idlat ta asipupudno, agsipod ta di na mabalin a pagtalikudan ti bagina. Palagipam dagiti tattao, ket bilinem ida iti sangwanan ti Dios, adida pagsusupyatan dagiti sasao ngawan imbag nga ibunga na. Ngem dadaelen na laeng dagiti agdengdengeg. Aramidem ti amin a kabailam amang gunod iti pananganamong ti Dios, kas maysa nga adipen ni Kristo, adi mangibain iti trabaho na, ken husto ti panangisuro na iti mensahe ti kinapudno. Liklikam dagiti saan a nadyusan a panagsasao, ken minamaag a panagsusupyat, ngad adda amang yadayulaeng kadagiti tattao iti Dios. Mayarig ti panursuro da iti sakit a kanser, nga agwaras ken mangdadael iti entero a bagi. Dua kadagitoy a maestro, Isoda da Hemenio ken Filito. Simyasidan iti dalan ti kinapudno, ket rerebuken da ti pamati dagiti dadduma, babaen iti panagkunada a napasamaken ti panagungar. Ngem natibker ken di magunggun ti fondasyon ng impasdek ti Diyos. Nailanad dagitoy a balikas. Ammo ti Apo, no siya sino dagiti tattao na. Ken siya sino man ngagkuna a mamati iti Apo, masapol nga adaywan na dagiti dakes nga aramid. Iti dakkel a balay, adda amin akita ti pinggan ken malukong. Adda na aramid iti pirak ken balitok. Adda met kayo ken damili. Adda para iti naisang sangayan apasken, ket addamet dagiti agpaay kadagiti kadawyan nga aldaw. No addamang dalos iti bagina kadagitoy dakes a bambanag, agbalinto akas iti alikamen nga agpaay iti apuna, ken sidadaan nga agsirbi iti anyaman a nasantuan a panggep. Di mo ipalubos nga iturayan nakatirugso ti kinaagtutubo. Ikagumaam kit di tagbiag a nalintag, napudno iti pamati. Ayatem dagiti padam a Kristiyano ken makikapyaka kadakwada. Adaywam dagiti minamaag a panagsusupyat nga agtaod iti kinaignorante. Taammom ngagtungpalda iti panagriringgor. Masapol asaan a makiringgor ti adipen ti Apo. Masapol a naasi iti amin at tattao, nalaing ken naanos a maestro. Nasingpet ken naannad amang patigmaan kadagiti kabusor na. Bareng no ikanto ida ti Diyos iti gundaway nga agbabawi, ket maamwanda ti pudno. Iti kasta, agsublida iti nasaya at apanunot da, ket makarukat da iti palabog ti Diablo anang tiliw kadakwada, tapno aramiden da ti pagayatan na.
May kadwa Timotyo Kapitulo 3. Laglagipem anapaggadto dagiti mauding aldaw. Adunto dagiti tattao anaimot, naagom, napangas, ken napalangguad. Nauyaw danto, sukiren danto dagiti naganak kadakwada. Di danto bigbigan tinaimbag anakam, awan to ti pamatida. Naranggas, awanan asi, mamadpadakas, nauyong ken narungsot danto. Kagura danto dagiti naimbag, manglilipot, darasudos ken natangsit danto. Ad danto nga ayaten da tinalabes aragragsak ngem ti Dios. Agparang danto a religyoso, ngem saan met a makita iti biagda ti pudno a bileg ti relihiyon. Adaywam dagitoy at tao. Sumagmamano kadakwada ti sumrek kadagiti balay, ket allilawen da dagiti babae a naigamer iti basol ken naikulbo iti amin akita ti gartem. Babae akan kanayon nga agsursuro, ngem pulos adida maamuhan ti pudno. Sinukir idi dahanis ken hambres ni Moises. Sukiren tumot dagitoy at tao ti pudno. Rinuker ti panunot dagitoy at tao ket sinsinan ti pamatida. Ngem di danto makaadayo, tamakitan to ti amin at tao ti kinamaagda. Kasta ti napasamak dahanis ken hambres. Ngem sinurot ko ti panursurok, ti panagbiag ko, ken ti panggep ko iti daytoy a biag. Napaliim mo ti pamatik, ti anos ko, ti ayat ko, ti panagibtur ko, ti panakaidadanes ko, ken ti panagsagabak. Ammom dagiti amin a napasamak kanyak iti Antioquia, Iconio, Listra, ken dagiti nakabutbuteng a panakaidadanes nga inibturak. Ngem insalakan nak ti Apo kadagitoy. May dadanes to ti amin nga agtarigagay nga agbiag iti nadyusan a panagbiag ken ni Kristo Jesus. Ngem dumakdakes to dagiti dakes at tao ken manangan lilaw. Ket agtultuloy danto a mga lilaw ken paallilaw. Ngem no may papankin ka, agtalinaed ka kuma iti nasursurom ken pinatim asitatalged. Ammom dagiti nangisurukin ka. Laglagipem asipud pay iti kinaubing mo, naamwamon dagiti nasantuan asursurat. Mabalinda ka nga isuro maipapan iti pannakaisalakan, babaen iti pamatikin ni Kristo Jesus. Impaltiing ti Diyos ti amin a nasantuan asurat. Ket nasirbi a pangisuro iti kinapudno, pangbabalaw, pangator iti biddot, ken pakasursurwan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agsirbi iti Dios, ket sisasagana nga agaramid iti amin akita ti kinaimbag. May kadwa Timotyo Kapitulo 4. Iti imatang ti Dios ken ni Kristo Jesus amang kumto kadagiti amin at tao. Natayman wenno si bibiyag, ken gapo iti yaay na amang ituray akas ari, yunay-unay ko nga ikasabam ti mensahe. Wen, agawaam nga ipakaam mo, nasayaat man wenno dakes ti tiyempo. Mga lukoy, mangtubngar ken mangbalakad ka. Mangisuro ka asiaanos. Dumteng to ti tiyempo adi ipangag dagiti tattao ti pudno a pannursuro. Ngem soroten danto dagiti tarigagay da. Ket dawaten danto iti adupay a maestro a mangibaga kadakwada iti pagayayat da adengdenggen. Saan danto akayat adenggen ti pudno. Ket danto a mamatida kadagiti parbo asar sarita. Ngem masapol nga agtalinaed kalatta iti kinamanagparbeng mo. Ibturam ti panagsagaba. Anno ngem ti trabaho akas mangas kasaba iti naimbag adamag. Aramidem amin a pagrebengam akas adipen ti Dios. No maipapan kanyak,
Dimtengen ti uras apan nakaidaton ko. Adtuyen ti tiyempo nga isisinak iti daytoy a biag. Inaramid ko ti amin a kabaelak iti salisal. Nadanon kon ti pagpatinggaan ti lumba. Nagtalinaedak iti pammati. Ita, agururayon kanyak ti gungguna ti balligi. Ti koruna ti kinalinteg nga ited ti Apo. Tinalinteg nga ukom, iti dayta nga aldaw. Ket saan lang agpay kanyak, no di ket kadagiti amin asiaayat nga agururay iti ay na. Ikarigatam ti umay kanyak iti mabiit. Nakayawan ni Demas iti daytoy agdama alubong ket binaybayan nak. Napanen ijay Tesalonica. Napan ni Crescente ijay Galacia. Ket nagturong met ni Tito ijay Dalmacia. Nilaeng Lucas ti adda iti denak. Dagasem ni Marcos ket itugot mo ditoy ta makatulong kanyak iti trabaho. Imbaon ko ni Tikiko ijay Efeso. Inton umay ka, pakialam ti kagay ko anabatik kini Carpo ijay Troas. Itugot mo met dagiti libro nang runa dagiti pagsuratan. Ado ti dakes nga inaramid kanyak ni Alejandro Amamanday. Dusaen to ti Diyos gapo iti inaramid na. Agannad kamat kenkwana, tabinusor na asipipinget ti mensahe tayo. Idi damo apan nakausig ko, awan tinagtestigo amang ikalintigan kanyak. Binaybayan nak ti tunggal maysa. Sapay kuma tasaan da ang mapabasol gapo iti daytoy. Nupay kasta tinulungan nak ti Apo ket pinapigsanak. Iso anabalinak nga impakaam mo ti sibubukal a mensahe tapno mangeg ti amin a hintel. Iti kasta naisalakanak iti ngiwat ti leon. Ispalen nak to ti Apo iti amin a kinadakes. Ket alaan nakto nga awan pakaananwak iti nailangitan a pagarian na. Maipaay kumakinkwana ti dayag nga awan inggana. Amen. Pakumustaam da Priscilla ken Aquila ken ti familia ni Onesiforo. Nagyan ni Erasto ijay Corinto, ket imbatik ni Trofimo ijay Milito tamasakit. Ikagumaam ti umay sakbay ti lameg. Kumusta ka kano kuna da Eubulo, Pudente, Lino ken Claudia? Kastamot dagiti amin a kakabsat. Sapay kuma taadda ti Apo iti Espiritum. Sapay kuma taadda kada kayo amin ti parabor ti Diyos.